Korinthte kianga Paul laikhak nihna, bung 3. Paul nasepna a piangthakte. Koumau kigen hoih pan nawn dek ka hi uhia? Ahihkeileh na kiang ua piak ding hiam aw, na kiang ua kipan hiam genhoihna lai mi khenkhat adia a kiphatmoh bangin koute adingin a kiphamoh sam ding ahia? Noute ka lai uh na lungtang ua gelh mi tengteng theih leh sim na hi uhi. Khrist lai kou hon gelhsak laitui a gelh hilou, Pathian hing kha gelh hizaw, suangpek a gelh hilou, sa lungtang pek a gelh hizaw na hi uh chih chiantakin na taklang ta uhi. Huan Pathian lamah huchibang muanna Khrist vangin ka nei uhi. Bangpeuh koumau akipana pawt ahi chi a ngaihsun dingin koumau kia in ka chin uh ka chi kei ua, ka chin theihna uh Pathian kiang akipan ahi zaw. Amah mahin thukhun thak nasemte hi dingin hon chingsak a, a lai thu gelh lel nasemte ding hilouin, a kha nasemte dingin ahi zaw hi. Lai thu gelh lel in zaw a hihlum naka kha in bel a hihhing hi. Gospel leh dan thupina tehna. Mosi mel a vak ziakin Israel suanten a mel a en sawt thei kei ua, huai thupina a mang hiaihiai a, sihna nasepna suang a laimal gelh bawn. Huchi tel a thupi a a tun leh, kha nasepna pen bangchi phet a thupi in a tung diam aw? Siamlouh a tansakna nasepna bawn a thupi leh diktatna nasepna thupi zaw mahmah ding ahi. Hih thupi a omsa in hiai ah zaw thupina himhim a nei ta ngal kei a, thupina thupi zaw in a khuh tak ziakin, mangta hiaihiai bawn thupi a a tun leh om gige ding thupi a tuamin a om zaw mahmah ding ahi. Huan huchibang lametna ka neih ziak un hangsan takin ka gen ngamna ka nei uhi. Mosi hih bangin ka hih kei ua, aman zaw thupina mang hiaihiai tawpna Israel suanten a et sawt louhna ding un mai khuhna in a mai a khuh a, a lungsim uh bel hih khauh in a om a. Tuni tanpha in thukhun lui a sim un khuhna ngeina hawk louin a om gige ngal a, huai khuhna Khrist ah hihmangin a om ta hi. Himahleh tuni tanpha in Mosi laibu a sim peuh chiang un a lungtang uah khuhna a om hi. Himahleh a lungtang uh Toupa lam a ngat peuh chiang un khuhna lakmang ahi ta ding hi. Huan Toupa tuh huai kha a ahi a, Toupa kha omna peuh ah noplenna a om zel hi. Huchiin eite zaw i vek un mai khuh louin limlang banga Toupa thupina tangsawnsak zel in amah kipatpih ngeingei a om dingin hih lamdan in i om zel uhi. Hiai Toupa kha ngei akipan i muh ahi.